Ég er ekki góður í fyrri hálfleik, lentum svolítið vandræðum með löngu boltana þeirra, vorum ekki nógu öflugir í að vinna seinni boltana og þeir komust sanngjart yfir. Þrátt fyrir að spila ekki vel í fyrri hálfleik, þá náðum við nú að komast yfir og hérna seinni hálfleik var svona betri að okkar hálfleik, náðum að láta boltan ganga betur innan liðsins og færa hann á milli vængja og fengum fyrirgjafir og heldum boltanum betur innan liðsins og kláruðum leikinn vel. Þið nýttu ykkur að greiðlega vel að vera manni fleiri? Já, mér fannst við gera það. Við vorum, sem sagt, við sagðum að leta boltan ganga vel á milli manna og leta á hlaupa svolítið og náðum að opna á vel og þannig að þetta var fínt að koma hérna upp á Skaga og vinna, alltaf erum við leikir hérna á Akranesi, baráttulið á Skagan. Eftir að við komum í örgla stöðu, þú haldið áfram að sækja og keyrið það áfram mörgum og laga markatölum? Já, við þurfum að gera það. Við höfum ekki hérna skorað mikið mörgum í sumar, 28 mörg fyrir þennan leik. Við náðum allavega að bæta það eitthvað og það er jákvæmt líka. Björn Daníel með fjögur, það er eiginlega ekki tætt að lýsa því hversu gott hans framtak hefur verið í sumar og þá sérstaklega líka í þessum leik. Nei, við tókum ákvörðun um að færa hann sem sagt fremstan á miðjuna í þessum leik. Hann er verið að spila aftarlegin, við mátum þannig að Davíð er kominn og hann getur leist þessa djúpustöðu á miðjunu og við færðum Björsa framar og hann náði að nýta sér vel plássið þarna milli varnar á miðju hjá Skaganum og var duglegur að koma sér inn í boxi í fyrirgjóðunum. Það sem er Davíð, ertu ánægð með hans innkomu í liði? Hann svona virðist alltaf að hann hefur einhver gleymt úti? Nei, Davíð, við náttúrulega vissum hvað við vorum að fá með Davíð og hann hefur verið að gera þessum hluti sem að við vildum að hann myndi koma með. Hann er mikill leiðtogi og hann hefur komið sterkur inn í þetta og líka fínt að fá, eins og ég sagt það, fínt að fá leikmann sem að kann þjálfan 2008-2009 og veit þekki fæstunar okkar og veit hvað við viljum frá. Og þetta er náttúrulega gríðarlega mikilvægur sigur, gott fyrir ykkur að setja pressu á káringana og blikana fyrir þeirra leik? Já, ekki spurning og hérna, ég náttúrulega viljum alltaf fara á toppinn þegar það er í boði og við gerum það í dag og svo sjáum við bara hvernig önnur úrslit eru fyrir okkur. Við finnum bara að fókusera á okkur og næst er leikur í Evrópukeppninni á fimmtudaginn og nú byrjuðum við undirbúa hann í fyrramálið.